ndi kulandireni ku lesson yachitatu ya mabeats. Ngakhale kuti mwina mvula ikukoma ndikoti timva. Mu lesson ya mabeats tinapangapo amene timayenda kuti full beat, ndapangapo amene timayenda kuti half beat, imene idatsala ndi quarter beat. Mwina kungokumbutsana full beat imayenda ngati nyimbo mmene ilili iyi, ndekuti mukapanga pa lada wanu uja ngati nyimbo iyambira so ndekuti muyambira pa keynote kuti mukampeze so uyu kumbali ya makizi tilongosolanso bwinobwino kutsogolo, no tilongosola fasida pangepo. Muyambira pa keynote wanu amene ndi do, tisakhala kuti do ndi keynote. Do re mi fa so, nde nyimbo iyi yambira pa so, ndekuti so anu azimveka mmene mumveketsera kuchokera pa keynote paja. So la so re do re mi do mi so do ti la mi fi so. Then bafunoti akupita motero monga mmene tidagwirizana kapena tidaphunzirira ndi mmene amapitira. Pamene tikatengera ma half beat ndiye kuti imakhala ngati noti pamene pali half beat ipo ikuthamangira kupang'ono. Mi re do mi so re mi so la so mi re do, ngati mmene ikumvekera imene malomo ndizipita ngati ma full beat. Mi re do mi so re, ndi mmene imamvekera half beat. Imene kuyambira half beat uyambire kwenikweni ndekuti noti imene ndi imene yambire kuthamanga. So do mi re do ra so do mi do re, ngati choncho. Ndiye mukufunika muzipanga practice nyimbo zimene ndi zoziwika. Imene inatsalira ndi quarter beat tingoyipanga kugwitsa tiphunzire kuchokera mu nyimbo. Quarter beat pamene pali quarter beat ipo imapezeka nyimbo imamveka ngati modumpha. Mwachitsanzo nyimbo iyi tokozana kuti apa ndi full beat, so uyu ndi full beat, koma apa takumana ndi quarter beat ndikumapita kenako tadzakumana ndi half beat. Ndembetera kuti nyimbo yake imamveka ngati modumpha tonthosa chani. Yambiraso iyi so do re mi fa so, awa ni ma full beat. So mi do ra so mi. Mwampamera apa yakhala ngati yamveka modumpha. So mi do ra so mi. So ndi mmene amamveka yamakhala ngati modumpha motero. Then ndiyimba apaso apa tipange noti half beat ili apa ndi ma full beat ali kuku. So mi do ra so mi re so re mi so la do ti ra so do mi re so ti do, so mi do ra so mi ti re ti ra so do la fa la so mi so re so fa re do, so re so fa re do. Ndikhowa kuti sindinalakwitsepo noti ndikhale imodzi, komano kuti omvetsera wamukhozaona kuti mwina pena pake noti inasina ipange bwinobwino, koma ndikhowa kuti ndayiyendetsa bwinobwino. Ndakuti nyimbo ifunika izipita bwanji.
tisawale kuti noti imayimira phatikizo la mawu ngati tikamati yenda ndekuti so uyu so yenda ye uyu so nda so uyu ndi mmene maphatikizo a mawu amayendera. Nde apa ngati munaonetsetsa apa tinayenda so mi do la so mi re sidapange mire koma mire tapanga ganizo la half beat lija koma apa ngakhale kuti taphwanya ka timati lamulo lama notes apa chifukwa mukaonetsetsa akusiyana full note uyu ndi full note uyu akusiyana. Full note uyu ali ndi kalaini aka, full note uyu alibe kalaini kena kaliponse, so zimafunika siyana. Kupanda kalaini uku ndi silent beat, ndekuti in true sense nyimbo imafunika izipita so mi do fa so mi re so re mi so la do ti la so do mi re so ti do so mi do la so mi ti re ti la so do la fa la so mi so re so fa re do. Kenaka apa silent beat masongwedza nyandikoti timawadziwa bwinobwino yenda kunika kwake kuti matera atsogolera ndi mzimu wakumwambayo zainga ndi mawu chabwino. Ndeti bwerereso so yenda kunika kwakeko apa ndapanga wo pali noti koma ndapanga wo line iyi imachira kuti sra ena amati sre ena sra muli monse wano mukhozaona kuti poimba manotsi kuti so mi do so mi ngati kuti pachisomawo komano chifukwa cha line iyi ili pasi tikuitcha sra ipo makhala palibepo mawu phatikizo la mawu limene linachokera apa pa so apa ndi lomwelo limakhaso kuti ili apa mene kumvekera yenda kunika kwakeko miwo mukaona spelling ndi yenda nkunika kwakeko palibe kowo komano chifukwa chaka sirayana kaka chifukwa chomveka ko ndikotera mpana bwinobwino penaso apa tipaona apa atsogolelewe koma zoti palibepo kuti atsogolelewe mukamawerenga nyimbo yanuyo apa yenda kunika kwakeko palibewo atsogolelewe angolemba mmene mawu alili kuti atsogolelewe palibe atsogolelewe so zimene zitamazipeza tikamayimba nyimboyo chifukwa chati malaini timeneto ndiye ndiyambiraso mmene nyimboyo yofunika kupitira. Nyimbo imeneyi ndiyipanga yonse bwinobwino sapo auto tena bass kuti imayenda modern. Yenda kunika kwakeko atsogolelewe mzimu wakumwambayo zainga ndi mawu yenda nibe kunika tu yenda nibe kunika tu kwa mlungu yo. Ndaimba male voice ndekuti female voice ndikoti mukhoza kuona kuti mupanga modern. Yenda
yenda kunika kwakeko atsokolelewe ndinzi muwakumwambayo zaingani mao yenda libe kunikatu yenda libe kunikatu kwa mlunguyo. So nyimboyo imafunika iyende moteromo tikatengera kumbali ya ma 3/4 beat kunikatu kwa mlunguyo. So mwachidule tikhoza kuipanga moteromo kuti nyimboyo ifunika kupita moteromo. Komano zofunika mapanga practice nyimbo zimene tikuzidziwa. Mwina ndingopezerako mwayi kuti nangatsona pati mazuwa kuti auto ikhoza kuyambira pati ndizophweka iyi pamene tikuti so uyu ndilada uyu so midoraso mi mwaona mukhoza kuona kuti mi wanu wamveka bwanji. Mi uyu ndimene samvekere odo mi do fa mi do ti do mi fa la so fa mi do ti so ndekuti a auto zasirazi jasakupanga nawo ya yenda kunika kwakeko atsokolelewe ndinzi muwakumwambayo zaingandi mawo ndekuti akupita motomo chimozimozi tena la ti so re mi fa sol la ti ndekuti mena voice do so mi do so re so do so re so re mi ndomapitiliza kwenapo besi ndekuti do so do fa do so do ndikupapitiliza kwenako ngakhale tena ndi besi mudzaona tina it nditi mapitisa limeneti tima 1/4 tikhoza wanena moteremo fwayi pafunika pathamange apa do ndekuti apa pafunika padzathamange zina zake tipeza nyimbo zabwinobwino zoti tisavutikepo. Komano sapu ototena besi mwachidule timakhala kuti tikuimba moteromo ma 3/4 beat akuimbidwa moteromo. Yenda kunika kwakeko atsokolelewe mzimu wakumwambayo zaingani mao yenda kunika kwakeko atsokolelewe titido we ndinzi
mzimu wako atsogolelewe. Sinaone kuti pali sila amene mapanga auto komabe tikhoza kuyipanga moteromo. Ndi nyimbo iyi ndi baso yonse bwinobwino kuti muone kuti kodi iyenera kupita motani. So mungamvetseni phunziro lero lathera pomwepo.